He rā nui tēnei mō Te Kōhanga Reo o Ngāti Kahu i te whakatuwheratanga o ō rātou whare hou. Nō te tau 2014 ka wera ngā whare o te kōhanga i te ahi i tahuna e te nanakia. Koia anake te kōhanga i te rohe o Ngāti Kahu i Te Tai Tokerau, arā i Taipā, i te tonga o Kaitaia. Anei rā tā tātou kaikawe kōrero o te raki, a Harata Brown me tēnei pūrongo. He karanga ki ngā mokopuna me ngā whānau kia hoki mai ki te kōhanga. Kia tupu ake ngā mokopuna i roto i ngā wawata e hiahiatia nei e ō rātou whānau. I te weranga o te kohanga o mua ka whai kāinga 20 papa ki waenganui ngā whānau o te iwi. Tuatahi ki Waitāruke, tahi ki te whare o Whaea Reremoana Renata i Waiaua. Hoenoi i haere mai ki taku whare, engari i puta atu mātou ki te moana, ā, ki roto, ā, i ngā rākau, I roto i te taiao, ka rapu he whenua, ka rapu he whenua, ā, tēnei te whenua. I roto, i roto Ngāti Kahu, i roto Taipā. Ngāti Kahu! Ko Ngāti Kahu te ingoa o te whare whakamarumaru hou o te kōhanga tonu a te iwi. E mātiro atu ana ki ngā tai o Tokerau, te moana tonu o ngā uri o Kahutianui o Te Parata. Pērā i a Nukutaura, e kore a muri e hokia. Ngā mamaetanga o tērā wā, waiho ki reira. Engari ngā mokopuna o te nāianei, ka whakapau taku katoa kia ora ai ko rātou. Ā, ka tae hoki mai ko te māreikura mananui o te kaupapa o te kōhanga reo ki te whakanui te karanga o te rā. 2 tau kei te toe, me, me kamakama mai te Kāwana ki te whakaea te tono. Ehara te kohanga reo anake, engari ngā reo Māori katoa. Kua roa mātou e tatari ana mō tētahi whare pēnei. Ko te whakaaro nui, āe, e whakaaro nui ana ki a rātou. Rātou ko Wheturangitia, rātou i whawhai mō te kaupapa nei, i tauira mai ki a mātou me pēhea te tū hei Māori. Kia tū kaha ngā mokopuna i roto i tō rātou ao. Ka mutu he kaupapa whakarauora reo e whakamana ana i te kōhanga o ngā mokopuna o te iwi o Ngāti Kahu. Harata Brown, Te Karere.